háwesińizdi keltiretuǵın úy-jaylar menen tanıstıramız. Mına aspan bult ta háwesińizdi keltirip tur ma? Demek, bul úy de sizdiń háwesińizdi keltiredi. Xantóre, joldıń boyı, joldıń boyında jasaǵan basqasha boladı, ázizler. Úy basqasha da, bir, báribir basqasha, ájayıp qılıp islengen, ishinde planirovkalar ózgerip ketken, dım jaqsı qılıp islegen eken, minekey. Kirip kele berisi, mine, usınday bolıp baslanadı. Qapını ashıwımız benen úydiń birinshi bólimi, yaǵnıy asxanası boladı, minekey. 8 sotık planda jaylasqan bes xanalı úy. Bul tárepinde jazǵı tapchan boladı, jazǵı otırıw ornı boladı. Xantóre toyxanasına eski qarama-qarsı jaylasqan imarat, Buyırsın degen tempqa jaqın kelip turǵan imaratlar, úy-jaylardıń biri boladı. Sapası basqasha bul jerlerdiń, joldıń boyındaǵıları basqasha bola beredi. Ájayıp usınday tazalıq buwını boladı. Onnan soń bul tárepinde onıń bólek jaylasqan hájetxanası boladı. Minekey, jataqxanası boladı bul tárepte. Hám de bul tárepte úydiń gezektegi jataqxanaları. Ájayıp, ájayıp, ájayıp. Bári zor. Úydiń iyesi aytadı, qullası, barıwıńız kerek eken, kelisip, sóylesip, ózi menen aqsha máselelerin kelisip ala beresizler, kreditke basqa, naqqa basqasha bolıp ketiwi de múmkin eken. Sırtqı tárepleriniń kórsetemiz, háwesińizdi keltiretuǵınday mına usınday kishigirim baǵı bar, minekey. Dım jaqsı bolıp islenip turǵan eken. Al, usı jerden bólingen bul tárepinde tawıq qora, basqası, basqası hám de bul tárepinde garajı boladı. 88 kodı menen 656 36 16 nomerine baylanısıw arqalı Nókistiń, paytaxttıń, Xantóreniń eń jaqsı ájayıp úyleriniń birin ózińizdiki qılıp alıw imkaniyatların kórseńiz boladı. Bizden uzaqlaspań, jaqsı-jaqsılarınan hár túrlisinen salıp turamız. Keyingisinde kóriskenshe saw-salamat bolıńızlar.